Su presidente de su Cussizu regionale l'aiat dadu a ischire in acabu de s'aprovatzione de sa leze Àreas Idòneas chi sas sètias de s'àula si che tramudaban a Palatu Bacaredda pro sos traballos in s'àula consiliare de su Cussizu regionale. Traballos, at nau Comandini, chi an a sichire fintzas a metade de su mese de jannàriu. S'issèperu de un'istrutura prus a curtzu però ponet dudas rispetu a su tantu de postos a sèdere, però est netzessàriu custa tràmuda pro permìtere sos traballos, prus a notu a cambiare sos istrumentos impreados dae s'Assemblea pro su votu, chi at addasiadu meda e non pagu sos traballos de su Cussizu. Sas sètias in Nadale an a èssere duas, martis dechesete e mèrcuris decheoto, pro discùtere de sa motzione de isfidùtzia presentada dae sa minoràntzia contra a s'assessore a sa Sanidade Armando Bartolazzi e s'esercìtziu provisòriu pro sa manovra finantziària. Duas chistiones chi an a interessare su dibàtidu fintzas in printzìpiu de su duamiza e bintichimbe, chi at a cumintzare chin s'aprovatzione de sa prima manovra finantziària bera e sas discussiones supra s'assentu de sa sanidade in Sardigna. Intre sas àteras chistiones prevìdias in sas duas sètias de sa chida ch'intrat, fintzas sa proposta de leze pro sa nàschida de su Grupu Europeu de Cooperatzione Territoriale de su Mediterràneu, sa proposta de leze chi previdit disponimentos in matèria de diritu a s'istùdiu, su disinnu de leze chi pertocat sos dirigentes esternos, duas propostas de leze in matèria de ambiente e sas nòminas de su Corecom. E pro sas nòminas sos cussizeris de minoràntzia annùntziant batalla. S'ex capu de sa màfia de su Gargano, evasu dae su càrcere de Nùgoro, su bintibator de frevàriu de su duamiza e bintitres, brincande su muru apilicau a unu letolu, at cunfessau de aer picau parte a s'omicìdiu de Paul Felix Paoli e de aer àpiu azudos in Còrsica in su bandiare suo. A lu dare a ischire in custas oras sa zustìssia frantzesa, chi at arrestau a bator pessones pro sa morte de su gestore de unu ristorante in s'ispiàgia Cossa, su bintibator de agustu de su duamiza e bintibator. A s'òmine l'aiant mortu chin una pistoletada in su postègiu de Le Caravelle, in Poggio Mezzana, in Còrsica. Est indagande sa Procura de Marsiglia, cumpetente pro sa Còrsica supra su sa grandu criminalidade. Intre sas bator pessones firmadas e postas suta inchiesta pro sos reatos de omicìdiu in banda organizada e assòtziu a delìncuere a iscopu criminale b'est Marc Furfaro, ex candidadu indipendentista in sas munitzipales de Luciana, in s'Arta Còrsica, contra a issu su Tribunale de Casteddu at emìtiu unu mandadu de arrestu europeu pro complicidade agravada e organizatzione criminale mafiosa. Sos fermos sunt iscatados pròpriu a pustis de su chi at contadu Raduano, arrestadu prima die de frevàriu in Bastia e chi in cue at detzisu de collaborare diventende pentiu e de contare totu sa rete de còmplices chi l'ant permìtiu de pianificare s'evasione e sa latitàntzia. E sos arrestos in Sardigna sunt sa cunsichèntzia de sa cunfessione sua permitinde a sos investigadores de crarire cosas medas de cussos meses de bandiare in Bitti e Padru innantis de mòghere a Còrsica. Unu grupu chi est galu ammaniende un'istrutura forte in su 'e Nùgoro, ma est zai uniu e chin un'impostatzione cara a sa cuncretesa programmàtica. Pessende a sas eletziones amministrativas de su duamiza e bintichimbe, sos progressistas sardos custu manzanu an fatu una cunferèntzia pro s'imprenta de presentatzione in Nùgoro in s'Exmè. A aprovare su coordinamentu provinciale su cussizeri regionale Ivan Pintus, su grupu cumpatu de sa dirigèntzia de su partiu, a cumintzare dae su presidente regionale Massimo Zedda, chi at picadu sa paràgula a pustis de s'istèrria de su capugrupu de sos progressistas in Cussizu regionale Francesco Agus. A rispòndere a s'apellu fintzas sa deputada Francesca Ghirra e s'assessore regionale a s'agricoltura Gianfranco Satta. In sas chidas imbenientes ant prevìdiu unos cantos addòbios internos a su partiu pro apèrrere a pustis unu diàlogu democràticu chin àteras fortzas polìticas, sa prima su campu largu. S'obietivu est de dare a su partiu fundamentas fortes pro fravicare un'identidade e unu pesu polìticu semper prus ampru in su territòriu. Cantu balet sa vida de un'istudente? A lu pedire sos prus de duamiza pitzinnos e pitzinnas falados in prata in Casteddu paris a genitores e insegnantes. Unu cordone umanu at ocupadu a manera simbòlica sas istriscias pedonales de Arburada Colombo, ube unas cantas chidas faghet est morta Beatrice Loi investia andende a iscola. A organizare sa protesta de custu manzanu su Liceo Alberti, ma sunt arribbados unu pore de istudentes de àteras iscolas de Casteddu puru e de aterube. Cartellos e sulitos, boches de protesta, ma mescamente sa timoria fitiana de chie. depet rucrare cussu caminu ube cada passàgiu in sas istriscias est un'assustru. Ma oje cussas istriscias sunt diventadas unu sìmbulu de sa batalla pro su diritu a sa securesa. Pino Aquila, portavoche de su Coordinamentu Presidentes de Cussizu Iscolàsticu, at sutalineadu s'urgèntzia de interventos cuncretos. In Tàtari sunt sighende sos traballos pro torrare a nou s'ex hotel Turritania in prata Sant'Antoni, unu de sos locos istòricos de sa tzitade. Su fràvicu pro annos abbandonadu e sìmbulu de degradu at a diventare un'istrutura moderna, chin apartamentos e chin locos dedicados a mannos e minores che a sa palestra, àulas de istùdiu e jocos. Su progetu de ricualificatzione in s'àmbitu de su Pinqua, Programma Natzionale pro sa Calidade de s'Abitare, Podet contare fintzas supra unu finantziamentu de ses milliones de euro. Sos traballos, cumintzados su decheoto de aprile, sunt andende a dae in antis chentza ritardos e si che diant dèpere acabare in cabidanne de su duamiza e bintichimbe. Su bonucoro de s'òmine, sos contos ispassiosos, sa polìtica sua e in una die dedicada a issu a pustis de barant'annos dae sa morte, a Enrico Berlinguer l'an ammentadu in un'addòbiu eris in Tàtari, sos giornalistas chi an vìviu s'època polìtica sua e sos collegas polìticos. Ammentare una personalidade forte chi at rapresentadu s'ètica de s'impinnu polìticu fintzas s'ex presidente de su Cussizu e ex segretàriu de su Partiu Democràticu de sa Sinistra, Massimo D'Alema, chi at sutalineadu chi si depet torrare a fagher polìtica. Eris su Casteddu in sos social at postu unu messàgiu, non bi nd'at disafios impossìbiles. Cras, a sas tres de bortaedie, in sa Unipol Domus, chi s'est prenande, Sos casteddajos an a afrontare s'Atalanta, prima in classìfica e iscuadra de sas menzus in campu in custu campionadu, pronta a si la jocare fintzas a s'ùrtimu sicundu. Sa Dea arribat a Sardigna atzuda e corazosa a pustis de sos resurtados in Europa chin su Real Madrid. Mancari apat pèrdiu, at mustradu calidade de jocu e caràtere, balanzande securesa. Cras in Casteddu at a chircare sa 'e deche bìnchidas in fila a pare pro sichire sa cursa a s'iscudetto. S'iscuadra sarda non s'iscunnortat, in aprile at bintu duos a unu chin s'iscuadra de Gasperini. E Davide Nicola at a disponimentu totu sos jocadores, est torradu fintzas Lapadula. Sa 'e cras at a èssere una partia ue sos ex de s'Atalanta arribbados cust'istiu cherent fàghere bella figura. E si s'Atalanta est favoria, su Casteddu in custa istajone at zai mustradu de ischire jocare bene e de pòdere bìnchere chin sas mannas puru. Bi cheret corazu, cuncentratzione, unu pagu de malesa e s'azudu de su pùblicu de sa Domus.